ole siin hulludel midagi. Siin on näha, vihmaperioodil on päris ägedad vaad tekkinud. Ei. Hea auto. Neist tuleb veel ägedamaid. Täpselt ei tea, mis see clearance on. Sellest kivist kuidagi nagu rattaga üle sõita. Ma arvan, et see läbalt läbi ka. Arvid Corollaga sõitma offroadi. Siin Austraalias peab ära harjuma selliste teedega. Ja nii, et see asfaltteed pidi kuskile kosa äärde. Keset mingit. Jõudsime esimese metsavahele. Päris Turtle Fallsi juurde ei jõudnud. Sest me ei usalda oma autot veel nii palju. Aga siiski panime väikse pesu nurgakese üles. On väike toolid. On voodi juba enam-vähem üles sätitud. Noad peavad voodis olema. Esimene vein on see. Ja teeme väike napsu õhtul veel. Ma mõtlesin, et teen oma kiivina lahti. Ja vaatame, et teeme hügeeni ja lähme magama. Homme näeme valges ka, mis siin toimub. See on siis see koht, kus me öösel parkisime. Meie voodi. Meie kivi. Hakkame süüa tegema hommikusööki. Kell on 10 hommikul või 9. Päike tuli välja, läks soojaks. Siin on olnud metsatulekahju. Siuke... Ma ei tea, kas sealt paistab mingi vesi või lihtsalt on sudu. Ei, pigem jah. Palju. Ja, siukene kivine on see värk siin. Liivane. Ja killune, klaasikillune. Uusime mühas mets meis olemas, hea et mets on olemas. Sisaliku rallid ka. Kuuvaik on punane siin. Talli. No nii, riidest lahti poisid. Mulli vann. Siit peaks vesi voolama tegelikult. Suures kogustes. Aga ei voola. Tule metsa, mine metsa. Hoia metsa, metsa, metsa. Ja nüüd jõudsime 3 õe juurde. Pole neid veel näinud, aga näed. Nii, auto tõi meid ühe kalju serva peale. Teeme lõunapausi. Nii. Mis meil vaja on? Sööge asju on siin taga. Ja pliiti. Ja kotid on siin. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. I feel it. That tonight's gonna be a good night. That tonight. Nüüd lähme järve äärde. Seal on soe vesi, saab ujuda. Pirajasid siin ei ole. Krokodille ka võib olla. gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Feel it. 2 hours later. Tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spin it up.
kick it. I know that we'll have a ball if we get down and go out and just lose it all. I feel stressed out, I wanna let it go. Let's go way out, spaced out and losing all control. nii, seal taga on känguru. Siin on ka muide. Siinsamas on känguru. Jah, edi. Esimene elav känguru siis. Tegelikult oli see ülemine esimene. Seda ma ei märgi. Näed, sellepärast tulimegi üles. Kõik mudid alla. Let's live it up and do it, and do it, and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it. Cause I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. I feel tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey, let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash it. Smash it. Like oh my god. Like oh my god. Jump out that sofa. Come on. Let's get off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. Look at her dancing. Move it, move Just it. take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up and do it. And do it. And do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. Do it. This is the very beautiful Persian chamber. Are you comfortable with the temperature? Feel the shot, body rock, rockin' don't stop. Round and round, up and down, around the clock. Kane on ise vaivad. Nii. Joonas ostis endale kalaõnge. Hakkab kala püüdma. Õng on ka nii kronksus. No. Teised püüdsid siin ussiga, aga Joonas proovib landiga. Walking like a man, hitting like a hammer. She's a juvenile scam. Never was a quitter. Tasted like a raindrop. She's got the look. Heavenly. Nii, ütleme viimased kommentaarid. Sina käivad välja, kui ma siia kinni jään. Selline auk meil on. Natukene paneme proovile. Kui hästi läheb, aga peaks minema küll. No nii, väga lihtne. Nii sellised sügavad augud on siin. Fire in the eyes, naked to the bone as a lover's disguise. Banging on the head drum, shaking like a mad bull. She's got the look. Swaying to the band, moving like a hammer. She's a miracle man. Loving is the ocean, kissing is the wet sand. She's got the look. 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 What in the world can make? Kuhu me nüüd on jõudnud olema? Inimesed kinni kaevama. Siia sa jääd. Anna taas. Ütle sooga läbi ja äkki kui jääme kinni, siis tuleb kõige appi meile. Või ei tule. Sealt tuleb appi. 20 minutes later. Thank you. She's got the look.
looduslik köis. Monkey business. noh, kõige pikem vastulõus. Aitäh!